Lede chenü chonü liba. Ihsa langnürü tsü Shri Tsapikiu, former President ENPO, chenü chonü liba, Sir Tsilise, Sangtam IAS, Commission Secretary, PWD Government of Nagaland. Most respected Reverends President, Union, Phalungra Union President, luju papa la mütak khütoi lanü, mükya khütoi lanü, President nührü khütoi rochiko, Sangtam Union Dimapur nenglanü, künyangcho yukhya khüdu chomüchire. Jembernü hita yonü lilenü, jembernü hita tangchiro chonü, Phalungrü yangdi tsü athungrü yangepü tangchichoe. Phalungrü turüti tsü asitsa lümlong müdhereba tangchichoe, ko tsü arahkheh mah, atsü yuje. Hiba yangdongnanü, parü limih la, city khüdu la roba union thrijeba, hinü mükiba müngaba anniversary kukse hirode, Sangtam Union Dimapur nenglanü, nührü apüm te, künyangcho yukhya khüdu chomüchire. Jünirüti, hi lümkeng ko akangling ko nguchinü. Nagarütinü müdhele. Sangtamrüti du mah. India government sü Phalungrü tsü müdhele. Ata tsü tu ihsa langnürü Azi Tsapikiu, former president of LICOM and ENPO. Abi yo dynamic leadership bekhyah la, mütrümüringba, teng teng yaba, tsü chomüchi. Nagarütinü, atsü sao, he Azi Tsapikiu. Ki bosi ase, Phalungrü. Nongkyam chari lanü, Commission Secretary IAS arüh müyata shi chürocho. Akang la, after long cherish, ihsa langnürü Azi John Tsilise, IAS confirm thsaba tsü Kiphire District yo UK khüdu la triumph history break thsachako. Congratulations, sir. Phalungrü yangdongnanü, athungrü mürü yanglanü, ate tashi officer thanye tashi lile, ihnü müchome khangla. Hiba yola ate sü Azi ihsa langnürü iyo best friend akyashang khyako, abi high ranking officer pümchinanü akyashang khyako. Sir, congratulations. Aninga tsalanü join thsako, aninga tsalanü akyashang khyako. Nührü kukhi Tsingrangba-nü müwasong ta Sangtam Union Dimapur nü amüwa chokichere. Adisü, yukhya khüdu yonyüba tsü, hiba union kangchiba, tsünginü kang mükiba münga pi sare baire. Tulümro, atutinü adisü kang mükiba münga kuvate. Golden Jubilee shirinung tsü ihsa atümung nü mükap Tsingrangba te dangkhidangnangnung thsatalenü. Jubilee khyüchoba atüsü ihsa atümung nü nyichehnung thsatale. Yangdong la, amülung la, lili la, nyitsa akhi khütoi amüyungza tsü münga lile. Atsak papa, lümlong papa, khürürü linung-e. Khüto tashi ihsa Phalungrü yangla, union la, khütoi tashi müki mükuta linungre, müki mükuta lile ko yorüba nü mano, ye ko yu. Hiba yangdong lanü, Tsingrangba lümcho thsakhang la, tinyanü, tangyar sayinü, adisü mütozah, ningki choroh-i, aliyo zing choroh-i, langnürü ate kingchüronung, Sangtam Union Dimapur nü müngucheh amüla, yobanü chomüchirünung nü. Jubilee khyüchoba nenglanü, mülang pehjüta. Jubilee khyüchoba nenglanü, nüchi pehjü shortcomings khürü likhang le. Ako Jubilee nenglanü, yangtsa lokba rito akang le, ako ihsa jing mütraba la tsü, amüwanung zütanung tsü, shibülung lirü, Sandamati yuchola, lümzehba, alih akang amüdherü amüdhelarüti. Tsingrangba ninglang nü tsachire, hiba yangdong lanü langnürü ade khing atsa throchehba mümüdhetachi. Educated and unemployed youth ti problem tsü zanü le mükuchinung tsai. Tsiyola khütuanye hariri tsichinung chako, tenü mütsichinung. Tanye, nührü hila khüdu zero pümba liro. Yanglih yangthsarü pümji te lang atsala nang nünung mükümnung bai. Khüdu council chairman khüdu liro arüh te lang atsa thüze chanung bai. Suro pümji president nüko abi dean college khüdu liro yoro tanung bai. University ko colleges khüdu la papa khiyaro. Nührü amüdhe, nührü degree chah chakehba, nührü hiri khunü yangdong khyang fitting chanung tsütale. Nührü hiri khunü yangdong la ahung tharok liba yola peace bridge kalümnung tsütale. Yangtsa lokba rijaba linung tsütale. Hütsü Sandamrü yo alungti, ko Sandamrü yo müngucha mülak nührü chah tingkehba lile. Jisu ninglanü nührü khita. Ako Jisu ninglanü, hiba yangdong lanü, amülak atsü, anikhung thali chosü. Nyitsarü dongrü, nührü yangdong kyo, anikhung atsa achorü khütang choro nyerü mah to. Tanye, Tsingrangba nü ihsa, papa khyang, chiye tsü cho licho tsü chonü. Nührü yangdong kyo anikhung langnürü, amükaprü, athungrü müchoro cheba, lima to. Arüh thüze chanung nengdang. Ko adesü hiba yangdong lanü, officer adrong choronung nengdang. NPSC la, UPSC la, NSSB la, atokta la khütang choronung Sangtam Union Dimapur ninglanü amüwa chorang chore nü. Ko hütsüba kuchehnung tsü yuje chonung tsütale. Kehtanung tsütale. Hadungri yalanü, sanya banane pa, litho paper te, kichinü. Hadungri yangdong lanü, tangkinü committee khiyo khüto liro, arüh nührü apüm nengdang tangkinü tsü yingnung e, ko yingyale, ko roko. Arüh amüwa khyako, nührü hi khunü, hanungrü yangdongrü, zipung tsünü he, torch bearer tsünü he, Sangtam Union Dimapur ninglang de tsü, adrong te khürü, sachire nü, chomüchire nü. Hütsüko, thali thali nü, lori yore, hiba yangdong lanü, atitirü, MLA minister müchoro tachi, hanungrü khipo chupa liba, adrong bi, alongte müchoro nung nü. Lichu papa la, nührü te künyang müchoro ko mah, mükam müchila liba, yang ai kyo ko atila, mütsa tingcho, müchoro cho, müteke tingcho, müle rüsae. Ihsa phalungrüti khütacho, tongrü yüpsicho mah-o, nyali yüpsicho mah-o. Raise up and do it. Fight for good fight. Generation thsanung nengdang, lili thsanung nengdang, azikeh development works atsa hironung nengdang, ako public lipati khüyela changchehnung thsanü nührü lümthinü mülio. Sangtam Union Dimapur ninglanü sachire nü. Hütsüta mütsata chang alauba tsünü mütsa kehba susam tsi choro campaign we. Hütsüeko nührü shukehcho aichi, nührü degree amüdhecho aichi. Tsingrangba te dangkhidangnang konü mütrota ko yangtsa atsa külüpba hiba yangdong lanü anengkhong langnürü atsa chüroba chonü chingkyo Nagarü bete, Indarü bete, ho ako yuchinung tsü Tsingrangba ninglanü ucha tsü nguchinung mükümnü. Künyangrü mah, chünyelang hi. Thapchi külürütinü münla chiko, Apex Party Sangtam Union bichinü thapchila yochicho nengdang nührü union langnürüti te khütang künyangre. President nü ko thatho zite ko lang lushu papa la langnürüti te khütang künyangre nü. Yu khütang chocho nyele, tanye thapche tsü adrong licho thsachonü, ala tsünü thsachi yu khüto nye chomüchire. Chomeka mülang pehjang ko ila ko sinü müchore. Münguchi licho kunü, anguchinung licho kunü, hütsü kunchinung tsülenü pü Sangtam Union Dimapur nyilanü, Phanungrü Union, ko suro kong nyitsarü te yu khütoi, sütsanü, ashilarü müchong yangchore, sokshinü, chomüchire. Akheba tsakala khyana, anguchinung ni kanu kuchinü, ako hütsü tsü te mümünung tsütale. Khürü mündu khangla ihsa parü müi phanung. Khürü shangkhangla ihsa ngasenung. Ta ihsa phalungrü suro kong amüdherü, amüdhelarü khüto liro, azirü, azilarü khüto liro. Ihsa yangdong tsü lede neutral la rüshinung tsütale. Tsünü sü hoting, fünü minü hoting, ako balance la, nührü yangdong tsü müsuchehnung ko ngucha tsü nguchironung, Sangtam Union Dimapur nyilanü, yutse khüto nyinürü te tsüchire, Tsingrangba-nü. Phanungrü Union Dimapur, ala jingtsü kutsap, baba sangko Tsingrangba-nü nührü lanü songba, yukya aikya hinü Sangtam Union Dimapur nyilanü, shipanung nührü te, chomüchire, Tsingrangba-nü ihsa atümung, baba song. Thank you.